le cadre de la double commémoration du printemps kabyle, je le dis bien, du printemps kabyle, 80, 81, 2001. Aujourd'hui, nous sommes là pour commémorer leur mémoire. Ass-a, aql-aɣ da, i wakken ad d-nini ur nettu ara ayen iɛeddan ɣef uɣref aqbayli. Ayen i ɣ-d-iwwin ass-a, malheureusement, pas uniquement pour commémorer les deux printemps kabyles, mais pour dire au monde entier que nous avons plus de 300 personnes derrière les barreaux. Ur xdimen acemma, ils sont des innocents. Azul fell-awen, azul fell-akent. Tanemmirt i kunwi, tanemmirt i kunemti i d-yusan ass-agi ar dagi. Deg wasmi d-nekker i lḥayat-nneɣ, nekkni nettemyagar i twaɣiwin, nettemyagar deg yimesmektiyen. Aseggas iɛeddan, ma tecfam, nemlal-d dagi, nexdem tikli, nemyagar-d dagi, nexdem tikli. Ass-nni nexdem-d akka itrikuyen am wigi, llan deg-s sin imeḥbas kan. I le 20 avril yezrin, win n 2021, asmi le MAK iserreḥ-d i l'opération référendum, yerra-d sur chantier la constitution kabyle, seg wass-n tamurt tazzayrit tamhersant tekcem-itt tawla, tuɣal ar tidist, tuɣal ar texnanasin-is lbaṭel. Ass-a, akka t-id-yenna Ɛumar tura, ugar n 300 n watmaten tisetmatin n warraw-nneɣ i yellan i lḥebs, i yerwan la torture, i yerwan des sévices corporels, i yerwan des humiliations am nutni, am twaculin-nsen. Llant twaculin umi ur d-ttaken ara ula d ttesriḥ akken ad ruḥen ad ẓren arraw-nsen. Llan gar-asen wid wwin s ddreɛ deg yexxamen, llan wid umi rẓan tiwwura deg yexxamen deg yiḍ, kksen-d arraw-nsen. Ay atmaten, a tisetmatin, akka nella dagi, yewɛer i umdan akken ad ixemmem ass-agi, ad tiliḍ deg uxxam teṭṭseḍ imensi neɣ teṭṭseḍ, ad d-kecmen s les rangers, ad k-ddmen mmi-k neɣ ad k-ddmen yelli-k.